Idha anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Karaṇīyametaṃ suttaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Tikkhaṇaparittaṃ. Apetayañcakkhumā ekarājā paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye pamāṇā veyyākhu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo namo vimuttiyā. So parittaṃ kato moro vassakābhāvi. Iti mūlaparittaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle nandivaḍḍhano jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ tejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā ratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Dukkhappattā buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhamma māgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattānaṃ taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi bhammake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ kiriyaṃ pūjaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Indā cātā devā cātā brahmā cātā mahābrahmā cātā isī cātā mahāisī cātā muni purisā cātā mahāpurisā cātā cakkavattī cātā mahācakkavattī cātā buddhā cātā paccekabuddhā cātā arahantā cātā sabbasiddhivijjādharānaṃ cātā sabbalokācariyānaṃ cātā sabbalokādhipatiyānaṃ cātā etena sacca tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdā hulū hulū svāhāya. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ເອົາ ກິນເລີຍ ເອົາຊອງມາເລີຍ ໄຟໄໝ້ໜອງເຂົ້າລະ. ພະເຈົ້າກໍຫຼິ້ນແກງມະໜູນນີ້ແຫຼະ ເຈົ້າ ພະເຈົ້າກ່ອນ ເຮັດເຈົ້າກ່ອນ ເຮັດພະເຈົ້າໄປກ່ອນ ຈະໄດ້ຄ້ຳຈູອຸດໜູນ ເບິດມື້ແລງ 4 ໂມງຮູ້ເລື່ອງ ບໍ່ເປີ້ນກະຕົວ. ໄປຮັບກ່ອນເດີ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo sukhaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ອາຈານປະເສີດມ່ວນໄດ້ຄັບ ເຂົ້າໄປທາງໃນໄດ້. ພະເອກອຸ້ມບາດ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สัก สิบ พิธีการ เสียงกลองรำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปเฮาการเวียดหน้าเวียดหลัง เฮาก็จะกราบพระลาเจ้า พร้อมกันกับเด้อ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ดีใจเด้อครับ เป็นสังฆทานฟังเทศน์ จากนี้ไปเฮาก็จะได้เอาน้ำขมิ้นสุมป่อนกับที่เฮาเตรียมมา เป็นทรายของกับน้ำ ไปพระไปพรมที่บ้านเฮา ไล่เสนียดจัญไรโดยน้ำมนต์ ไล่เสนียดจัญไรโดยเม็ดหินเม็ดทราย นอกจากนั้นเอาส้มปล่อยนะครับ เปิ้นก็เอาไปตากไว้ที่ปากประตูบ้านนี่ ตามข้อเขียนเป็นไทย ตากน้ำส้มปล่อยนี่ก็เป็นของลึกลับ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นนับถือกันมาแต่นี้ เป็นไทยอันใด นั่นเขามีคนแก่ วัดดี อันนี้วัดเปลี่ยนพอเนอว่าจะไปหลังกันนะครับ ผมไปตรงนั้นตรงนี้ผมไปตรงนี้ ความสุขดี ดีใจ ปีนี้เขายักเย้าเจ้ามาสบายนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือวัดเนี่ย สะดวกสบายหลายอย่าง สะดวกสบายหลายอย่างนะครับ ก็ยังติดน้อย มันสะดวกของเขา สะดวกของชาวบ้าน อันนั้นสะดวกของหัวหน้า หรือสอบนั่นสอบนี่หลักฐาน หลักมีสวัสดิ์แปดอย่างตัวนะครับ